üks mängu vaatasin, nägid, et on võimalik mängida ja tabeli seis ei ole väga hea, aga Narval see üks, noh, kaitses võib öelda, et oli kõik hästi, aga üks õnnetu olukord, tulime seal kastist välja ka, löödi ära ja väravaht ei olnud ka üks valmis, aga võib öelda, et meil olid kamad võimalused ja mäng ei olnud absoluutselt ühepoolne, et loodame, et nüüd on kiiresti taastuda ja teisipäeseks mõlemuks valmis olla ja sealt kolm punkti võtta. Käega oli nii, et ma ei tea, kus ühesnaga läks vasta sõrme otsa ja ennalt ei asanud oodata palli muutud suunda ega midagi, et siis võtse, et anti ära, et õige oleks vist, et käsi on, siis on penalt, aga näpu otsa kõhte läks, aga ma ei oleks uskunud, et kohtunik annab, sest ei muutunud absoluutselt midagi seal. Aga õnneks nii võib näha, et Narval on ka ebakindlus sees, et penalt, et ei suudata ka realiseerida. Ja sain kaardi, jah, käepärast saingi kaardi, et ääre kohtunik jõudis lippuks, et kindlasti on ära, et luges tahtlikuks selle, kui jooksin oo pealt, sammu pealt läks vastu sõrmi ja anti ära. Väravale vist ei läinud, jah, aga see algus meil oli seal kaitsest kiireid kontra, Narva tuli nii-öelda optimistlikult peale, et tõusid päris kõrgel ära ja kaitses kiire palli ette, siis meil seal jooksu peale Janarile ja Otile ja Kulale andis mängida küll, aga ka üks seda realiseerimist ei tulnud, aga küll me sinna ka jõuame, et lootus on ikkagi lootus toimu, lootus oleb viimus. Nii-öelda kohtle ära tuleb siin samas koduväljaku vasta murusurudel, sest muud varianti ei ole. Täpselt nii, et ei tõi lootus kaotada. Olgu see olgu, mis on, aga läbi katsumuste tähtude pole.